bisugo ulit. Good size ulit oh. Good size pre. Lamang tiyan yan. Pang ulam yan. So 30 grams bulking na jig. Oh. Fish on. Tik. Magitik. Bisugo to. Hindi yan bisugo. Bisugo. Sa akin, barakuda yun. May bibig namin. Bisugo to. Hindi ang bisugo yung drag mo. Bisugo nga. Ha? Bisugo ulit. Good size ulit oh. Good size pre. Lamang tiyan yan. Pang ulam yan. So 30 grams bulking na jig. Kaya nyo, no? Laki nun. Barakuda.